Salut les abonnés, ça fait super plaisir de vous retrouver. Bienvenue dans une revue Motu Origins avec aujourd'hui Stridor. Je ne saurais pas comment exprimer le fait qu'ils aient réédité ce personnage, parce que depuis tout petit j'ai toujours été fan vraiment de ce personnage, je l'ai toujours trouvé très à part. Alors moi je parle de personnage, mais effectivement hein, c'est un peu comme un Battle Cat. Et on le voit moins souvent, malheureusement. Mais enfin, ce jouet, je l'ai toujours kiffé, je l'ai toujours trouvé formidable. Et là, donc, il est réédité. Il y a plein d'accessoires, il est fun, il est très très bien looké. Avant qu'on regarde la boîte de plus près, je voudrais juste faire une aparté pour vous dire que si je suis revenu sur les maîtres de l'univers, c'est parce que donc, maintenant ça date de l'année dernière, mais je suis tombé sur la chaîne de La Panthère. Et sur cette chaîne-là, ils diffusent tous les épisodes des Maîtres de l'Univers et de She-Ra, et ça faisait longtemps que je les avais pas vus. Et du coup, en revisionnant, voilà, on va parler français, en revisionnant ces épisodes, voilà, ça m'a vraiment donné envie de recollectionner ces jouets vraiment. Et la sortie de Motu Origins, c'était vraiment une aubaine. Comme je l'ai déjà expliqué, c'est un mélange de vintage avec une... Enfin, c'est du vintage avec une superbe mise à jour. Voilà. Donc... n'hésitez pas à vous rendre sur donc la chaîne de la Panthère, dont je vous mets le lien hein, dans le descriptif de la vidéo, si vous voulez vous remater tous ces épisodes et bien d'autres choses encore, car sur sa chaîne, il propose beaucoup de dessins animés de mon époque. Et enfin, ça fait juste trop plaisir de revoir tous ces dessins animés, surtout qu'ils sont plus diffusés à l'heure actuelle. Donc voilà. Donc n'hésitez pas à vous rendre sur la chaîne de la Panthère, à qui je fais un petit coucou. Voilà, donc fin de la parenthèse. Tout de suite, on va regarder la boîte de plus près. Avec tout d'abord, comme d'habitude, une magnifique illustration. Vous voyez, donc tout en surimpression ici, hein, le titre. On n'a pas de surimpression ici. Le titre est en surimpression ici, hein, Masters of the Universe. En brillant, le reste est sur fond mat, mais quelle magnifique illustration avec, vous voyez ici, on a la gueule du château là, c'est terrible, vraiment terrible. Je m'interroge sur ce véhicule, ou ce personnage, je ne sais pas trop. En tout cas, celui-ci, je sais que c'est le prochain qui arrive, hein, c'est le Roton, j'ai retrouvé le nom exact. Donc, magnifique illustration pour changer, ici donc style rétro, hein, comme d'hab, et voilà, comment c'est présenté dans la boîte. On a donc le magnifique bestiau avec plein d'accessoires, c'est trop cool. Ici, voilà, on l'a blindé d'accessoires sur son socle, son enclos. C'est Mattel qui fait ça, bien sûr. Et bien entendu, hein, la fresque qu'on a sur la façade ne s'arrête pas là, vous voyez ici. Espèce de petite bestiole bizarre, un lézard d'Eternia, je sais pas. Ici, encore un autre bestiole. Voilà. Donc on nous dit hein, que c'est fabriqué en Chine, hein, des fois que. En dessous, voilà, on nous indique hein, comment monter l'enclos. Ici, donc le titre en grand, ici les blabla, les logos. Et au dos, encore une superbe illustration ici. C'est bizarre ce truc là. En fait, ça dirait la sorcière. La sorcière suréquipée. Et donc ici on a bien sûr un musclor sur Stridor, voyez. Et là par contre ici hein, c'est en surimpression, hein, brillant sur fond mat, l'idem brillant, tout ça c'est juste magnifique. Donc ici on nous montre d'autres personnages dispo dans la gamme, vous voyez, et voilà, ici on nous montre quelques gimmicks, on peut changer l'habillage de la tête, ici on nous montre que l'enclos se marie très bien avec le château, hein, ce qu'on va regarder. Et bien sûr, ici, on a le bestiau avec son enclos dans la posture, puisqu'il y a un socle aussi. Hein. Excellent, quoi. Et donc ici, toujours Mattel avec le super logo, la superbe phrase, inspirer les futures générations par le jeu. Je trouve ça vraiment classe. Voilà. Contient une figurine et 8 accessoires quand même. Hein. Ce qui est pas mal. Donc du coup, je vais sortir le bestiau de sa boîte et on se retrouve juste après. Voilà donc Stridor sorti de sa boîte et vous voyez que, bon déjà il en impose, mais surtout qu'il y a du matos avec, hein. Il y a vraiment du matos. Donc on a déjà ce socle, donc toujours même couleur, même type de texture que le château, vraiment excellent. Et
on peut venir mettre ici la petite barrière comme ceci. Et on a aussi un socle transparent, vous voyez, qu'on peut venir loger ici. On ne peut pas se tromper de sens, hein, vous voyez, il y a une petite arête là. Et voilà pour le socle. Plutôt joli, hein. C'est fun quoi. C'est très très fun. Ensuite on a ça, vous voyez, ce sont des petits effets translucides. Alors ça fait un peu bizarre comme truc, je trouve. Mais bon, c'est sympa. On va voir ce que ça donne quand on les ajoute au canon. Ensuite on a ce casque, enfin cet habillage pour la tête. Vous voyez qu'ici on a un habillage simple. Il me semble que c'est celui du DA, ça. Mais je dis peut-être des bêtises. Vous voyez, ça s'enlève, c'est du comment dire, du plastique souple. Je suis fan de ces jouets, vraiment. Je les trouve vraiment terribles. Et donc, vous voyez, on peut changer hein, pour quelque chose de plus agressif, hein, qu'on peut mettre de cette manière. Et franchement, il a de la gueule. Il a de la gueule, mais du coup, on voit plus sa bouille. C'est sympa quand même. Hein. On va le regarder de plus près de toute façon. Le Stridor, là je vous montre juste quelques accessoires. Donc ça par exemple on peut la mettre comme ça. Hein. Donc on va lui remettre hein, le basique. Voilà. Juste ça c'est cool. Ensuite on a ça. Alors ça ce sont les poignées. Vous voyez. Donc on glisse ça comme ceci. Et du coup après bah voilà, on peut diriger le canasson avec ça. C'est fun. Et enfin, on a ces espèces de canons. Plutôt stylé. Hein. Donc le rouge, c'est vrai que ça passe mal à la caméra. Donc je pense que ça se met comme ça. Le problème, c'est qu'en fait, il n'y a pas de notice. Donc c'est pas évident. Non, en fait, c'est dans ce sens-là. Voilà. Hop. Et voilà le travail. Donc là, comme vous pouvez le constater, donc là il est dans la posture qu'il a dans la boîte. Hein. Donc vous entendez qu'il y a du très bon ratchet. Voilà. Voilà. Alors bizarrement, on a des ratchets beaucoup plus légers à l'avant. Peut-être une question de poids, je ne sais pas. En tout cas, vous voyez que il est quand même sacrément grand, le gaillard. C'est juste génial. Alors, on va le regarder de plus près. Déjà, on a un sticker ici devant. Alors, il est léger, hein. Il est léger, ça reste de la bonne qualité, mais il est léger. Vous voyez ici, hein, la petite peinture sur les jambes, ça fait robot. Donc là, vous voyez qu'ici, on a un léger ratchet hein, pour le sabot. Ici, on a la possibilité de plier comme ceci. Là, on peut le faire cabrer comme ça. Voilà. Et ici, pareil, on a un léger ratchet, mais vous voyez qu'on a de l'amplitude. Et à l'arrière, par contre, on a du gros ratchet. Hein. En tout cas, à ce niveau-là, vous voyez la déco, très jolie aussi. Et ici, vous voyez qu'on peut plier comme il faut. Et là, par contre, on a plus de ratchets. Ils sont plus solides les ratchets à l'arrière parce que je pense que c'est une question de poids en fait. Ici, on a un petit logo fort sympathique. Vous voyez les molds. On a en dessous des molds aussi. Ça, c'est pour le mettre sur le support. J'aime beaucoup cette partie-là, la métallique là. C'est très stylé. On a la possibilité de bouger la queue comme ceci. On a la petite tourelle arrière, bien entendu, qui pivote. Vous voyez la petite déco ici, sur le siège. Enfin, à l'arrière du siège, exactement. Très stylé. Et vous voyez qu'ici, on a une sorte de
poste de contrôle. Et vous voyez qu'on a aussi du mold hein, sur le siège. Vraiment très classe. Donc bien sûr, hein, les canons qu'on a mis, ils peuvent bouger de haut en bas. Et on a les articulations à la tête. Donc ici, vous voyez que... Ah, ça c'est super intéressant. Vous voyez que là, on a un retour, justement, c'est pour tenir cette partie-là. C'est juste trop cool. Vraiment excellent. Vous voyez cette bouille qu'il a. Je vais enlever le casque. Hop. Juste terrible. Hein, plein de petits détails qui font plaisir. Donc la tête ici, à ce niveau-là, elle peut se lever et se baisser. Et elle peut se pencher sur les côtés parce qu'en fait vous avez plusieurs rotations ici. Donc, vous avez à la base du col, comme ceci. Ici, vous avez la possibilité de lever et baisser. Vous voyez, et là, on a une articulation plus légère. Du coup, une articulation en plusieurs points pour la tête. Je trouve ça vraiment génial. Du coup, il s'articule comme un cheval, quoi. C'est excellent. Excellent. Il faut dire qu'avec les chevaux Barbie, il doit avoir un entraînement Mattel quand même. Donc, je le trouve vraiment terrible. Hein. Alors, ce qu'on fait regarder, c'est également si ces parties-là, voilà, donc en fait, elles s'adaptent. Alors, en fait, ça craint que ça fasse comme ça, parce que le bout du canon est là, et on a la sensation que le laser, il part de là. C'est pas ouf, hein, on va se le dire quand même. Hein, c'est pas ouf. Ça a le mérite d'être là, mais c'est pas ouf. Pas le genre d'accessoires de base qui me font triper, mais là, c'est pas super bien fait. Disons que la pièce en elle-même est bien faite, mais c'est la façon dont elle se met sur les canons qui gère pas. Donc on va enlever, si vous voulez bien. Voilà. Je le trouve vraiment magnifique. Une petite comparaison quand même avec Musclor et son tigre de combat. Et on voit que Stridor en impose quand même. Mais que le Battle Cat aussi, hein, mine de rien. Et si je mets Duncan à côté de sa création, le rapport à l'échelle est juste terrible. Et d'ailleurs, test qu'on n'a pas fait encore, c'est est-ce que ça gère bien les persos. Ah bah écoutez, j'ai envie de vous dire que c'est plutôt nickel chrome. Hein. Alors le problème des mains, c'est qu'on en a toujours une qui ferme pas en fait. Mais bon, on peut toujours glisser ça comme ça. Hop. Alors, il y a tout l'attirail de Duncan qui gêne un petit peu là. Voilà. Donc là, du coup, de l'autre côté, bah non, puisque il tient son truc de combat. Là. Vous voyez que, franchement, le perso, il est super bien installé dedans, quoi. Peut-être même un peu trop, d'ailleurs. Mais ça gère grave. Franchement, ça gère grave. Je suis fan. Dernière chose à voir, enfin, avant-dernière chose à voir, c'est comment ça gère sur le socle. Alors déjà, il faut le mettre en position... voilà. Et B, c'est vraiment sympa. Pour ceux qui comptent se le procurer et l'exposer comme ça, je trouve que c'est une superbe option. Hein. Excellent. Et bien entendu, dernière chose à voir, c'est comment il s'adapte avec le château. Alors, eux, ils indiquent que on peut le glisser ici, là, à côté de l'ascenseur. Or, vous voyez là la posture qu'il a. C'est pas jouable. Donc là, c'est vraiment pour une exposition solo, hein, ce mode-là. Pas facile à retirer ces socles-là. Et donc, on peut venir placer
cette partie-là, comme ceci. Vous voyez que ça vient se glisser là. C'est marrant parce que ici on a une espèce de marche là. Voilà, donc ça vient juste tout simplement se positionner ici. Voilà. À la limite, on peut comment dire, glisser, parce qu'il y a une espèce de rainure à l'intérieur là, créée par les briques, mais on peut venir le glisser, le château, dans cette rainure. Vous voyez, ça bouge pas, mais par contre on l'enfonce complètement, et du coup le cheval, bah, pour qu'il passe là, accrochez-vous. C'est pas ultra fonctionnel, hein, faut le savoir. Donc c'est très sympa, hein, l'idée de pouvoir glisser l'enclos sous le château, hein, vous voyez, ça fait une espèce de prolongement, c'est vraiment très sympa. Sauf que sur cet enclos, vous ne pouvez pas mettre le cheval Stridor, donc, à l'intérieur, puisqu'il est gêné par l'étage du dessus. C'est bien dommage. Parce que même le siège gêne, hein, il est vraiment trop haut. Par contre, vous pouvez faire en sorte que voilà, il soit dans ce sens-là, du coup. Vous voyez. Donc du coup, on peut poser ces affaires-là. Bon, ça fait classe, mais on ne peut pas mettre le cheval ici. Sauf si bien sûr vous le mettez complètement à plat. Voilà. Hop. Hop. On va essayer, hein, on verra bien. Hein. Mais voilà. Voilà, donc, il n'y a définitivement pas la place pour le mettre. Voilà. C'est un Golgoth, donc forcément. Mais par contre, l'enclos, vous pouvez l'ajouter au château, et ça, c'est plutôt fun. Voilà, bah écoutez, on a terminé la revue de ce Stridor Motu Origins. Je suis absolument fan. Si vous collectionnez comme moi les Motu Origins, vous ne pouvez pas passer à côté de ce bestiau. Personnellement, je le surkiffe, vraiment. Vous voyez que là, l'exposer comme ça, franchement, ça pète, quoi. Hein, avec les accessoires là sur la petite barricade, bon ça, évitez. Hein. Par contre, ça, c'est le moins du truc. Mais par contre, le reste, c'est que du plus. Petit bémol, mais bon, c'est un gadget, donc on va faire l'impasse. Mais petit bémol quand même pour l'histoire du comment dire, le petit enclos là qui s'adapte sur le château. Effectivement, il s'adapte. Donc déjà, c'est cool. Mais par contre, voilà, c'est pas fait pour mettre le cheval dedans. Hein. Vous pouvez le mettre autour, mais pas dedans. Voilà. Par contre, mention aussi bien, même très bien, pour la posture des personnages à l'intérieur qui rentrent parfaitement. On l'a vu avec Duncan, et pourtant Duncan il est bien équipé, hein, il a pas mal de matos sur lui, et ça rentrait parfaitement. Sinon la bestiole est juste magnifique, super bien articulée, puis vous voyez que là elle a une posture de dingue comme ça. Moi vraiment je suis fan, et je vous le recommande. Voilà. En tout cas, j'étais très content de partager ça avec vous. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'oubliez pas d'aller rendre visite à mes partenaires dont le lien figure dans le descriptif de la vidéo. N'oubliez pas également que vous pouvez lâcher des commentaires. Merci de liker, merci de partager. Pour les nouveaux, n'oubliez surtout pas de vous abonner, c'est très important. Vous pouvez également checker toutes mes autres revues et playlists, et pourquoi pas ma playlist Motu Origins. En attendant, je vous donne rendez-vous très très vite. Portez-vous bien, et à la prochaine. Allez, bye bye.